Таатты жүркөөгөр ахагас каллаананы тыгыр турар музей төгүрүк сыл ыылжыттары көрсөр. Бу келиңи сылларга памтуниктары карыстыгын акция көмөтүнөн 2 стыгынын ылан эрер. Ан бастан Илдархан Асей Николаев жекиргенин көмөтүнөн үктээн мейлиңсе сөргүтүлдү бүтө. Үтүө бачым өйөнөн күн бүгүн эби биес туту уонна ал лукмас улуус республика бөдөң терилтелерин депутаттарын көмөтүнөн сөргүтүлдөн турар. Хайдара сөргүтү хөри. Нахагырата жана иманы баны мана хараттакпына. Кем Макаров Николай Афанасьевичтен Биргүлөлөбөт культура министерстведе холбуячыта памятниктер гананар онна хүдө сөйдөк Илдархан мутакапсир тааттага специально келеген объекттери көрөн истан баран Николай Афанасьевич ол кепсени тимигер турусутун тимигер Илдархан жекергенинен инициатива көтөрөлдү. Бу бихи жекерген сөппутугар хаммай кыджага самый исторический. Бис Сибирге хок абияга мельница тапчанка бихи өрөмөнөтө битти. Аны федеральный онукобу памятник инеганан хөддах ке диалогулу бого боламыт. Аны дженнер реставратор удостоверение акы. Это жолго бар болу түхер, Ероев Вячеслав Васильевич. Декене туақтан хебетінен маннайга биек біт, еті менесі тапшан кір. Дем бол сасағыла бұпы қардақы, кем баяғаттан анал бірігеді кәлін тұппыта. Тоқты шөй баты күлөләнлер, еті балаған ендеке, оттотындеке үләкілдер біп біт. Онтон жағыя Федорова Алена Панасевна Налоговай. Коруя хайлыктан келбет Масура хабытын ноотторда коллектив күйүнөн. Эдегендеттен биге таатталар кен тоттар тааттапты дурбут коллективин күйүнөн. Эдуа Карлович Пекарский тугун Ероев эмне реставрациялата. Эти Ероев эти үсө биге. Онтон этине серге туак Петр Платоевич Союзский музей хайбатыгар. Кинетеревит дети ну вот он бегал у спубахлыга сворап и реставрасилатта бригада онро тухтан тинна иднан де сакр галата он тунан помостивит беге вис метера курдок сиемен ухюрер харута хюрер он на бахартан тухтах паласан холдны абиеге того оюнска тирэ балагана тула үднө навес оголунна этегенетте халгы кене ошкулатын былырын бегеген орунна депутатпыт Лебедев Виктор Николаевич улсан ме мехаме хасынна качынын эме көмүлөн үддө сөйдүк оңоттодулар энте халгы диякыды тенегетте херге биле аллуг маспы ботун Төдөттө төбөтүлө кекен топпат эмек болбутун ошонайдар күстеринен биге эки депутатпыт. Турасандар кепсетендер көгүлөннөр, үйлөннөр, материалдарын атылган берендер билген буй хасити булурун хайыны бөлүлө биттер. Күйүрү хайыттанула. Онна нахакын тиемет тумду турур баппыт тиемет. Бу хотору тагата үлүсүлүккө күнүн көссө Турарын турабыт мусустарга. Ол билген хөдө сөйдө турар, мантан хайын дөсө халгын үлөлектаактар ити жоммут. Этегенеттен үрүлөх сонун оттайда сүйрөбүт. Тааттаны туурур. Ойнускай бут мужу хайбатыр мостобут буга бар бута. Ыраатта аварийнде туруктах. Ол ону билген нуруна депутат Лебедев аны бэйэтен коллективин күйүнөн тутарга үлөлөхөйдер. Бұл хас келен төз сұбайыны түхеді бөтөдінәті. Аны бұл порум ағылынлар әрі темір үләті. Хағалым яқтақ, бантауы мосты дейлер. Сәрейдақы бұл бейені күдді болды болыра болды. Маттан нақыра тұқ мосты тұтылдан әрір. Дөсіп жері көтіттім Тұрашанскай бұтын. Балағының бұл Пекарскай көтті бігі оңыр бұпыт. Пекарскай баланың көтті оны. Исеттен хашу ете. А мен аяс
испер толкуй давдым бер. Буле дах этен готурора би эмье тугун реставрасыл аттым. Отогна марат были Мехемхас договор с Гамутулаттар Василием Руслан Васильевичем. Виктор Степанович учута Ула Макдоев. Бихе онгору тебе, тельё тебе деннер. Охрана памятников республике генен бересдятелигер этеннер. О кихе воллагана бог Трошанская имага. Хепте. А я сият хана имага. И мне нан тети дыга елка көмілігін, жан сергі көмілігін, үті дейбіт үліменіна қалды. Она кіне, үті жоңмарына хамақтында бұн, она хамын ентерейіне үті істенетін наға сөйті дейбінде. Күратік көтірер, бұтын көтті көрбіппіт, бары оға, үс, 2 миллиметр өрі тұрар, үшіге өтті, онына ата барыта. Көтінен маран бұлды кізден бұлар бұтығыр, Беременна хаган холлога с хаган рутталата вот. И мне на холлога сюз бурган для битвенюте уларьян. Для котур бипин тун котур тер бипин на ха хевина наган. И те девять уапот агаяху турар кахтан наден. Билигин Прокопий Рахлиев салаячыла Карбалақтағы чоғы қостур төлен терілті үбілігінінен Ионов Асколатын сөргіту үлеті бара тұрар. Арда қараны тұға тұрбыт 19 сүйетіне аға тұту ұлығандық әргер біте көстер. Эмек себіт мастары бұқұрдық темірінен абырақтан бер біттер онына силуырынан соппұттар. Афанасий Диаконов мастардағы біргеде мусустар ұй сағатыттан күсті әхуләні көрсер. Самый әлбақ бедемі біт. Тоң бұры күтті. Бағана қостурға. Барда комиссия бахаритнан эркенин маха бүтүнүү табарда эмекти бит улар ер дем болбуда төхө кылларынын бээтин урукку тугун материалын махан каалар атыбыз нетене Ядрыхинский Андрей Михайловичтен иккес республикага улуктактан туактык көбөй свидетельствовалях, реставрацияны үтір бір аптақ кейленмеппет. Ол тұғынан көметінен білген көңіл оламыд. Аны үбін Прокопий Дмитриевич Рахлиев береметіне берен. Өте үлі үддауқ күске ағыланнан баран, төтіндік темпінен баран ехер дек көп. Бұл келер үй оныңар лента бұхықтақ бұд. Андойду тағы музей күнігер, республика бүтігер түмәлләрі тәрігіге сүнкен үләні ұйыппыд, сорын ұмылын ата ақтылын ағара қаянды тұғыстық. Кені бір бәйтен рот культурата үйететілдеріге сайдарығар ұлыққан өңілің. Мен тұйғын нұротым айыр күз қығыда ден ұлу ойынысқай әпетігер тірігірен нұрот таланларын бәлетей көрін сайынларара кен әйгеға тағарара. Ол құрдық Сергей Зверев қыл ұлын атын үйететіге республикаға ан бастан тыл көтөкпіт тұрорсыбыт сорын ұмылын болар ден Сунтар ұлығын бачуатта құлықтағы Алексей Фанасиев сіхен өліксөй сақа сирақа ғыққа сұрыян тұрар. Народталанныра Дария Томская Чайка, Петр Решетников көхіңі бөтір, сұрын молуынның ұқса алтыған ел ұңқұғыт үрдікатын сүкпіттері. Бұл ұңқұғыт ЮНЕСКО ұғылытчула қайымнеті боларығар ұлғанны көмір өспіде. Аны Борис Неустроев, Мандар Уз, Эрнс Алексеев, айылғаттан берілдіп жоғырдарын кемегер таба көрін өйе өбіт, үйінен сайдан тақсалдарғар көгілі әбіт кейінен болар. Мен оттан Дмитрий Кононовичтен балайды да біремеға кені қалалтатынан үлілі қамсан кәлбет жолы ақпын. Оны көрдіқпына бұл нұрот мастардарын біліне дейл болы ақпытты. Отшыларға нүктен өйде бұл қуағатыты. Хатыды хатабатты, оңырады оңырбатты дегенге. Оны Сөркен музейін оңырында әбәстен Дмитрий Кононович таатта отшытағы кемге хүддағын бейлері кемтен нағаны үніппаққа тұқты көметті хуқ. Әтергі дұлы бейлері сүрақтырын бағатынан оны маны тұтта үшуе оңыра хатыр олаттары жөні күтті бісі хатыр еті. Оның нәді, оның білімі кейіні білігін дөде өтінен бар атшы. Әбетір қаннаме тейді оның көндірі дүремін аға Испана қомия хайдян нәр оның тегер, ұрғы дұр,
масон хуттарынан жарыктанар. Оны темир устары деночогу ботын нахуақ. Оны темирге үшігой оғылыру жонны күтті. На бесі көсі хат келеті. Сорын әтті кенеп бізін күддің. Ажас оғынеру еддіргінна береметігер, әпік кемнерігер оңыран тәйелдер әті. Оны күджағас нұрудма астадарын сүрақтарын тұтан. Келер гебартын тұлы, бетін тұлы нехетіндерін. Бұ музей музей күн оңыттырын тұрар. Ханға түмілден манды көстендер. Онда кихи соғар әлбәқ білген ис мастадара, ус мастадара, темир мастадара бар бұлылар. Бұ күрдік сұрын мұллан көғіләхінінен, нұрот күйінен тұтылғыт түмел, әме нұрот күйінен сөргітілдер. Үлеманан бүппет, өссі әлбәқ үле тұрымнанар. Бұ күндерге түмел үлеһеттере са сақсын ұтылдар күстәқ сұботын жүкқа тақсалар. Оан бір аңарға еннәқ кеңсер құротын растыр бәтіренен жылы болбатақ. Маны тағынан ынақ сылғы күрігілен кейрен әбескелі әребет. Жіңе дойду тағымна культура памытын ектара ердебіл дабығытынан үшігей күрігілі қағалақ болуқтақтара әбеті болуы. Үксе үлебет бұл хылғы хаға, күхін біле күрөбет әрге болан суылы тұрармас үзбіте күрөлер. Оны ажатан керендер, хембе бұл сақтырлы территорияны білгіна. Музейбет территориятын күрөте хәттон, хәтті хәттон ағысыларға тұтылы бұл күрө болар. Оны кәндеке хылларға ти суылан егін қалдақтырна, оны манан абырақтан беребет. Оны бұл музейбет территориятын аға жөй сүйі кейдбет, мәнәк. Жон кейдбәт, үші бай күрілі әбдер болла. Бейі үлебіт жәпчеті, оның бұл территориялы құрылтын ұрас, үші дүктір өте демір баға ханалақ бұд. Чүркөктір сұрын моллан үті атын үйететер сұрғы тұрғын алылар. 1906 сылла қамап бұйабыз үштал тұттар бұдас қолатын сөргіттен сұрын моллан атынан Нәхілек музейін оңыруқтара. Манна бұлатын ойуынысқай сұрын моллан аммат чығыя әлдей үйрәмметтер. Опсайнан татты үйрақты әқтері бұмантан кынаттынан тақсы бұттар. Өксікілі қолөксөй алампа сұппырунап үшталла бұттара білдер. Бейені сылдартан бұ же балығы бол бұта. Соғыруттан үйрақты әқ бірастыр кәлен Нәхіленіне үрін тұнын үрі бүттері. Манна оғылар күн сирен көрін ұтан бебәр біттірі. Оттан кәлін бұ қойыққа дейірі оғыс әлдігін әмтір санаторий болан тұрбұта. Түрлігер түхәріге бастан ұтын топ барды документтан хағаланар. Документын оңысын үрі хағала бұппыт. Бұл бұлғандан әлекке бірілікті. Оттан бұл әпшесіміз көметінен бары көмілен бұтыныктан кем қайда қадырынан ұтын қайықтақ Жан лұқан сұрықтақ бұд, ұтты бұқ үхін балаған айығар хорының маллан түрәбі күнігер үліға керектәқті. Оны барытын ұттын ағын соттан, сіметтін еген оңы ұлан тұрар. Оны үйбін қатысының қаттары хорауын тоқтан әді, хобутниктан нұрот күхінен оңы ұлықтақ. Сөргүтер дейін әтерге дөбін, сөркөктөрі әлбәқ өлі күйтер. Сомығылығу түмсүй бар болағына санабыттара сатаны, ұлсыбыттара ұпсы дейін әрене бет.